Áttunda íhugun, griðastaður. Andaðu að þér niður í maga, haltu andanum örlitla stund, andaðu rólega út aftur og tæmdu lungun. Andaðu að þér niður í maga, slökun streymir frá höfði, niður háls og axlir, út í handleggi, hendur og fingurgóma. Andaðu frá þér hægt og rólega. Friður og ró færist yfir þig. Andaðu að þér niður í maga, slökun streymir inn í brjóst og kviðarhol. Andaðu rólega út og tæmdu lungun. Andaðu að þér niður í maga, slökun streymir niður bak og út í fætur. Andaðu rólega út aftur. Andaðu að þér niður í maga og líkaminn verður þyngri og þyngri. Þú svífur niður eins og laufblað, neðar og neðar. Guð er elskugi. Hann þráir að gefa þér það sem hjarta þitt þráir. Láttu nú inn öndun þína tjá allt það sem þú þráir í lífinu. Hversu ómögulegt sem það kann að virðast í framkvæmd. Láttu útöndun þína tjá allt það sem þú afhendir Guði. Líf þitt, áhyggjur, syndir, sekt og eftirsjá. Gættu þess að dæma þig ekki. Haltu athygli þinni á því sem þú þráir og afhendu Guði áhyggjur þínar. Ekki halda í þær. Þegar þú andar að þér, tekurðu á móti öllu sem þú þráir í lífinu. Þegar þú andar frá þér, afhendir þú Guði allt og sleppir. Guð segir í orði sínu: Ég veiti velsæld til þín, eins og fljóti. Guð er Guð friðarins. Hann sendir frið sinn yfir þig. Hann sendir frið sinn yfir líkama þinn og sálu. Friður hans er eins og ilmolía sem smyr þig að utan og innan. Andaðu að þér og fyndu olíu Guðs smyrja höfuð þitt. Andlit þitt baðast olíu. Guð smyr augu þín, eyru, varir og munn.
Olían streymir niður háls og niður eftir öllu bakinu. Hver hryggjarliður fyrir sig fær smurningu Guðs. Finndu Guð smyrja axlir þínar. Handleggi, hendur og fingur. Andaðu hægt að þér og finndu Guð smyrja þig heilagri olíu sinni, allt til fóta. Olían streymir niður fætur þína. Guð smyr mjaðmaliði þína, hné og ökkla. Guð smyr vöðva þína, liði og taugar. Hann smyr allan líkama þinn. Andaðu hægt að þér og finndu olíuna streyma inn í þig. Líkaminn fyllist olíu, verður þyngri og þyngri. Olían streymir inn í brjósthol þitt, kvið og grindarbotn. Guð laugar öll líffæri þín olíu, hreinsar þau, græðir og læknar. Olían dregur úr spennu líkamans. Líkami þinn hættir að veita viðnám. Allt sem var lokað lýkst nú upp. Það sem var herpt mýkist. Þú finnur hvernig friður streymir í gegnum líkama þinn og nær allt til þíns innri manns. Olían streymir inn í huga þinn og hreinsar hugsanir þínar. Hún streymir inn í hjartað þitt, hreinsar og græðir tilfinningar þínar. Guð smyr líkama þinn og sálu með ilm olíu sem græðir, hreinsar og veitir kraft. Hvíldu nú í Guði og leyfðu friði Guðs að streyma aftur og aftur yfir þig.
Ef hugsanir og áhyggjur sækja á hugan, skaltu einfaldlega snúa huga þínum aftur að olíu Guðs sem laugar þig. Friður Guðs varðveitir hjarta þitt og hugsanir þínar í Kristi Jesú. Leyfðu friði Guðs að streyma aftur og aftur yfir þig. Jesús sagði vinum sínum að koma með sér á kyrrlátan stað og hvílast. Hann biður einnig þig að koma með sér. Hann vill að þú hvílist. Hann þekkir erfiðið þitt og þunga. Hann býður þér að stíga út úr skarkala og annríki inn í frið og vellíðan. Núna langar mig að biðja þig að ímynda þér að þú farir á stað í huganum sem hefur veitt þér gleði áður. Kannski áttu þér uppáhaldsstað úti í náttúrunni, á grænni grund, við tjörn, í laut, í báti úti á vatni, á bekk, undir rósarunna eða annars staðar. Kannski áttu mynd í huga þínum af því sem þér finnst fallegt. Ef þú leitar inn á griðastaðinn þinn, myndu smám saman sjá og upplifa að Guð dvelur innra með þér og hann bíður eftir þér. Sjáðu fyrir þér staðinn þinn. Staðsettu þig þar. Kannski langar þig að setjast. Hvað sérðu? Finnurðu lykt? Er eitthvað til að bragða á? Ávextir, vatn eða eitthvað annað? Heyrirðu einhver hljóð? Er eitthvað sem þú snertir og kemur við? Ekki erfiða, leyfðu myndinni að þróast og koma til þín. Vertu á staðnum þínum
Hvernig líður þér? Nú getur þú boðið Jesú að koma til þín á staðinn þinn. Bjóddu honum að koma. Segðu: Jesús, viltu koma til mín? Sjáðu hann koma gangandi. Hvernig líður þér? Sjáðu hann koma nær og nær. Hverju klæðist hann? Hvað sérðu í augum hans? Horfir hann á þig? Hvað gerir hann? Sest hann hjá þér? Þétt upp við þig eða er bíl á milli ykkar? Langar þig ekki að bjóða honum að setjast nálægt þér? Segðu: Jesús, viltu koma nær mér? Sjáðu hann færa sig nær. Þér er óhætt að þrýsta þér þétt upp að honum. Finndu öryggi, frið og sælu í návist hans. Langar þig að hann taki utan þig? Hér máttu vera hljóð og hlusta á hann segja: Þú ert mín elskaða dóttir. Þú ert minn elskaði sonur. Á þér hef ég velþóknun. Hlustaðu á hann og vertu hljóð og hljóður. Hvíldu hjá honum og njóttu nærveru hans. Njóttu þess að ganga með honum, halda í hönd hans, halla þér upp að honum og finna návist hans. Njóttu þess að heyra hann segja þér hve heitt hann elskar þig. Þú ert ekki ein. Þú ert ekki einn og verður það aldrei ef þú leyfir Jesú að vera með þér í lífið þínu. Findu þig þétt upp við hjarta hans núna. Talaðu við hann. Léttu á hjarta þínu. Segðu honum frá draumum þínum. Segðu honum frá því sem gleður þig og fyllir þig þakklæti. Umhverfis skriðastaðinn þinn er hár múr. Á múrnum eru dyr. Þegar þú kemur geturðu séð fyrir þér að þú takir í húninn og gangir inn á griðastaðinn þinn. Þú átt eftir að uppgötva að Jesús er þar á undan þér og bíður þín. Hann bíður eftir þér og þráir að þú komir. Á þessum stað upp við hjarta hans eignast þú annars konar líf, andlegt líf,
líf og gleði sem enginn getur tekið frá þér. Komdu eins oft og þú getur og dveldu eins lengi og þú vilt og líf þitt mun blómstra.
9. íhugun. Ást Guðs. Slakaðu nú vel á, lokaðu augum og leyfðu kyrrð að færast yfir þig. Vertu hljóð, vertu hljóður og leyfðu Guði að elska þig. Leyfðu Guði að taka yfir líf þitt. Leyfðu honum að eiga þig og annast. Beindu athygli að öndun þinni. Andaðu hægt og rólega að þér inn nefið, niður í maga. Og andaðu rólega frá þér og tæmdu lungun. Andaðu að þér og fylltu þig lofti frá hálsi niður í maga, fram í hendur og niður í fætur. Hugsaðu öndun þína. Andaðu hægt og mjúklega niður í maga og andaðu rólega frá þér. Reyndu að fylla líkama þinn lofti fram í fingurgóma og niður í tær. Hugsaðu loftið sem streymir inn og streymir út. Þú andar að þér súrefni, nýju lífi og frá þér óhreinindum og tæmir þig. Þú andar að þér, opnar þig og tekur á móti Jesú. Þú andar frá þér, sleppir takinu og gefur þig Guði. Þú hvíslar Jesús og opnar þig fyrir honum þú andar að þér. Þú andar frá þér og hvíslar Jesús og gefur honum allt sem í þér er. Leyfðu tilfinningu hvíldar og slökunar að flæða inn í ennið þitt leið og þú andar frá þér. Andaðu burt allri spennu úr ennið þínu og fyndu slökun flæða inn í andlit þitt, inn í vöðva umhverfis augu, nef og munn. Þú andar að þér og frá þér og spenna líður úr kjálkum. Andaðu að þér og frá þér allri spennu úr andliti þínu. Andaðu að þér og andaðu frá þér og tilfinning slökunar og hvíldar flæðir inn í háls og herðar.
Finndu slökun færast niður upphandleggi, framhandleggi og fram í fingurgóma. Andaðu burt spennu. Leyfðu spennu dagsins að fjara út. Leyfðu þér að vera eins afslöppuð og afslappaður og þú vilt vera núna. Andaðu að þér og frá þér spennu í brjósti og kvið. Finndu djúpan frið sem færist dýpra og dýpra niður í kviðarholið þitt. Leyfðu slökun að streyma niður líkama þinn, inn í framanverða fótleggi, fætur og tær. Leyfðu slökun að streyma hægt og rólega frá efsta hluta höfuðs, niður hnakka, eftir bakinu frá einum hryggjarlið til annars. Inn í sitjanda, aftanverða fótleggi og fætur. Andaðu hægt og mjúklega burt allri spennu, slepptu takinu og leyfðu Guði að halda á þér. Andi Guðs býr í þér. Andi Guðs tengir þig Jesú. Þú getur séð Jesú með andlegum augum þínum og tekið á móti honum með hjarta þínu. Jesú segir: ekki mun ég skilja ykkur eftir munaðarlaus. Ég kem til ykkar. Hefur þú upplifað þig einmana? Upplifað að þú tilheyrir engum, sért munaðarlaus? Hefur þér fundist enginn sjá þig, enginn gefa þér gaum, enginn kæra sig þig? Þráir þú ást? Langar þig að finna til öryggis? Aðeins Jesús getur mætt djúpri þrá þinni. Aðeins hann getur fyllt tómarúmið, komið til þín, verið hjá þér. Gengið með þér, þar sem þú ert ein eða einn á ferð. Jesús einn getur fyllt þér í gegnum gröf og dauða. Hann getur mætt djúpri þörf þinni. Jesús vill vera með þér. Hann kemur til þín.
Dragðu djúpt að þér andan og fyndu frið Guðs ljúka þig. Jesús hjá þér. Sjáðu hlýju í augum hans. Hvíldu og hlustaðu. Hlustaðu eftir Jesú. Heyrðu hann segja við þig: Ég þekki þig og ég veit allt þig. Ég hef talið hárin á höfði þínu. Ekkert í lífi þínu mér óviðkomandi. Ég hef fylgt þér gegnum árin og alltaf elskað þig. Líka þegar þú ráfaðir Ég þekki sérhvert vandamál þitt. Ég þekki þörf þína og áhyggjur. Ég þekki líka synd þína. En ég segi þér enn og aftur að ég elska þig. Ekki vegna þess sem þú hefur gert eða ekki gert. Ég elska þig vegna þess hver þú ert. Þú hefur fegurð og reisn sem Faðir minn gaf þér, hann skapaði þig í sinni mynd. En þú hefur oft gleymt því að þú ættir þessa reisn og fegurðina hefur þú flekkað með synd. En ég elska þig eins og þú ert. Ég hef úthellt blóði mínu til að vinna þig aftur. Ef þú bæðir mig í trú, myndi ég snerta allt sem þarfnast breytinga í lífi þínu. Ég vil gefa þér styrk til að losna frá synd og eyðandi afli hennar. Ég veit hvað í hjarta þínu. Ég þekki einmanaleika þinn og sársauka, höfnun, dóminn, niðurlæginguna. Ég bar það allt á undan þér, tók það á mig, svo ég gæti gefið þér kraft minn og sigur. Ég vil að það sem þitt sé mitt og mitt sé þitt. Ég þekki þörf þína fyrir ást. Ég veit að þig þyrstir í ást og að hugsað sé þig. Hversu oft hefur þig þyrst án árangurs og þú leitað í sjálfselsku að ástinni, reynt að fylla tómarúmið með nautnum líðandi stundar og setið uppi með enn meiri sársauka. Þyrstir þig í ást, komdu til mín. Ég mun svala þorsta þínum og fylla þig. Þráir þú að finna að einhverjum þykir vænt þig? Mér þykir vænna þig en þú getur ímyndað þér. Svo vænt þykir mér þig að ég dó á krossi fyrir þig. Mig þyrstir eftir að fá að elska þig og vera elskaður af þér. Svo dýrmæt og dýrmætur ertu mér. Komdu til mín og ég mun fylla hjarta þitt og lækna sár þín. Það skiptir ekki máli þótt þér þykir þú ómerkileg eða ómerkilegur í augum heimsins. Fyrir mér
engin eins dýrmæt og dýrmætur og þú. Mig þyrstir eftir þér. Opnaðu fyrir mér. Komdu til mín. Þyrstu eftir mér. Gefðu mér lífið þitt. Og ég mun sanna fyrir þér hve mikilvægur þú ert mér. Þótt þú farir burt aftur og gleymir mér og eitthvað annað en ég fyllir líf þitt, þá vil ég að þú munir að eitt mun aldrei breytast, og það að mig þyrstir eftir þér. Þú þarft ekki að breytast til að þiggja ást mína, því ást mín mun breyta þér. Þú gleymir mér, samt leita ég þín. Hvert andartak allan daginn stend ég við dyr hjarta þíns og banka. Finnst þér erfitt að trúa þessu? Líttu þá á krossinn. Líttu á sundur stungið og kramið hjarta mitt. Hefurðu ekki skilið hvers vegna ég dó? Hlustaðu þá aftur á orð mín á krossinum. Mig þyrstir. Já, mig þyrstir eftir þér. Allt líf þitt hef ég leitað ástar þinnar. Ég hef þráð að elska þig og að þú elskaðir mig tilbaka. Þú hefur leitað víða og prófað margt í vonum að finna hamingju. Hvers vegna ekki að opna hjarta þitt fyrir mér núna? Meira en þú hefur gert fram að þessu. Alltaf þegar þú munt opna hjarta þitt, alltaf þegar þú munt nálgast mig, þá muntu heyra mig segja við þig aftur og aftur, ekki bara með mannlegum orðum, heldur í anda þínum. Það skiptir ekki máli hvað þú hefur gert. Ég elska þig sjálfrar þín vegna. Ég elska þig sjálfs þíns vegna. Komdu til mín með eymd þína og syndir, með vandræði þín og þarfir og með alla löngun þína eftir ást. Ég stend við dyr hjarta þíns og kný á. Opnaðu fyrir mér, því mig þyrstir eftir þér.
Drottinn Jesús Kristur sem fyrir framan þig, hann leiði þig. Drottinn Jesús Kristur sem stendur fyrir aftan þig, hann gæti þín. Drottinn Jesús Kristur sem gengur þér við hlið, hann styrki þig. Drottinn Jesús Kristur sem yfir þér, hann blessi þig. Drottinn Jesús Kristur sem undir þér, hann haldi þér uppi. Drottinn Jesús Kristur sem umlykur þig á alla vegu, hann verndi þig og sé þér skjól. Drottinn Jesús Kristur sem býr í hjarta þínu, hann gefi þér frið. Drottinn Jesús Kristur sem gagn tekur þig, hann gefi lífi þínu tilgang. Drottinn Jesús Kristur sem elskar þig, hann láti þig finna hve dýrmæt og dýrmætur þú ert. Amen.